Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Immigration Bill inn vote avek amandman yer dan Parlman. Dan so summing up, Premie Minis inn dir ki sa lalwa la dan lintere tou sitwayin. Lansman logo ek sit Regional Centre of Excellence inn fer azordi. Lobzektif se ofer bann program ranforsman destine a bann regilater de bann servis finansie. Inflasion dan lemond ek dan Lerop pe rann lavi bann dimoun difisil. Delwil, par exanp, inn vinn kat fwa pli ser dan Lafrans. Enn Morisienn ki viv dan Paris dir ki Moris se enn paradi avek bann mezir ki Leta inn ofer a bann sitwayin. Lor plan internasional, enn tranblemandeter dan lenor Filipinn inn fer omwin trwa mor. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Premie Minis pou adres a lanasion aswar 20h15 lor MBC 1, MBC Sat, Bhojpuri Channel, Senn Kreol, Best FM ek Kool FM. Deklarasion Premie Minis pou swivi lor MBC 1 par dosie Special Focus de la redaksion. Invite dan lemision, Attorney General Maneesh Gobin ek Nirmal Sadul, exper an telekominikasion ek manb konsey administrasion Mauritius Telecom. Immigration Bill inn vote avek amandman yer dan Parlman. Dan so summing up, Premie Minis inn dir ki sa lalwa la dan lintere tou sitwayin. Lobzektif se retabli enn lezislasion an matier imigrasion ek protez bann Morisien de bann maryaz de konvenans ek bann etranze san skripil. Sef gouvernman inn refit bann argiman manb lopozision ki li kalifie kouma erone ek frivol. Se alor ki Premie Minis ti ape koumans so summing up lor Immigration Bill ki bann manb lopozision finn koumans kit Parlman. Pravind Jugnauth finn dir ki se enn konportman onte ki pa pou afekte an okenn fason so volonte travay pou pei. What a shame. Look at this opposition. Huh? They have intervened. Mr. Speaker, sir, they have intervened in the debate and I am prepared to reply to them. I thought at least those who have intervened could have remained in this house to listen to my arguments. But look at them. It's empty house on the opposition. I can tell you, Mr. Speaker, sir, and I can tell the House, this is no distraction to me. No distraction to me. I'm focused. And I can tell you, Mr. Speaker, sir, that I will assume my responsibility to the hilt. Sef gouvernman finn dir ki sa bil la finn prepare dapre bann meyer pratik internasional ek dan lintere tou bann sitwayin. Immigration Bill vinn protez bann sitwayin morisien depi bann dimoun ki ena move lintansion ek san skripil, ek osi depi bann kriminel. It is unfortunate that some of our citizens have been lured and abused by foreign nationals just for the sake of having permanent residence through the sacred bond of marriage. Pravind Jugnauth finn denons bann komanter frivol ek erone bann manm lopozision ek finn dir ki nasionalite enn sitwayin morisien li garanti par nou konstitision. The proposal to deprive persons of their Mauritian citizenship is targeted against those foreigners who have acquired Mauritius citizenship through fake marriages and those dubious persons, that is, criminals and fugitives such as Peter Uricek, whom the Slovak authorities took care of him in April 2022. The same Peter Uricek was planning to marry a Mauritian citizen to be able to live permanently in Mauritius. Just imagine what would have happened if he had already married the Mauritian and had already acquired the Mauritian citizenship. We would not have been able to hand him to the Slovak authorities. This is the type of persons we are targeting and whom the Honourable Uteem fiercely defended in this august Assembly itself. That shows the true face I mean, the true face of the opposition. An se ki konsern bann pouvwar diskresioner, Premie Minis raple ki sa finn touzour ainsi. Li azoute ki repitasion Moris pa kapav konteste antan ki enn pei zis, demokratik e ki respekte bann drwa de lom lor kontinan afrikin ek o nivo internasional. Immigration Bill finn vote avek amannman yer ver 8h10. Bann travo pou repran demin, 3h tanto. Lansman logo ek sit Regional Centre of Excellence finn fer dan lotel Maritima zordi. Sa sit la ena pou obzektif ofer bann program ranforsman bann kapasite ki finn destine a bann regilater de bann servis finansie. Minis Finans inn anonse ki relans ekonomik lor enn bonn vwa. Logo Regional Centre of Excellence finn devwale anmemtan ki so sit internet an prezans bann responsab ek regilater sekter finansie morisien ek internasional. Plis ki 200 dimoun ti prezan anlign ek an prezansiel. RCE se frwi kolaborasion ant gouvernman morisien ek l'OCDE, Lorganizasion Kooperasion ek Devlopman Ekonomik. Li viz a ranfors notoriete Moris o nivo internasional. Dan le prosin zour, semenn ki pe vini la, nou pou sign enn nouvo akor de kolaborasion avek l'OCDE ki pou permet nou kolabor ankor plis pou nou donn boukou plis de training e de capacity building pou tou bann regilater e bann law enforcement agencies, pa inikman a Moris, me osi dan larezion. Dapre Minis Servis Finansie, sa sant rezional dexelans la pou ofer bann meyer formasion. Se lokazion permet a bann personn dan le sekter de finans pou larezion kapav donk et forme atraver bann diferan workshop ki organize. Pou Minis Finans, Renganaden Padayachy, relans ekonomik lor enn bonn vwa. Seki pli inportan pou le gouvernman e seki pli inportan pou le Premie Minis, se travay pou ki nou remet nou pei ver set bonn direksion kot nou gagn enn krwasans pozitiv fort pandan le 40 prosenn zane. Mwa, mo sir, disi zanvie 2023, nou, a Moris, nou pou trouv sa ameliorasion de bann kondision ekonomik e osi de kondision de pouvwar dasa pou bann Morisien. Sif la pe ameliore, ou rann ou kont nou sorti enn to de krwasans de mwin 15%, nou get li dan lanvironnman, tou port a krwar ki nou pou depas 7%. Minis Finans finn osi anons enn bes dan bann to de somaz. Le chômage baissera de 9,2% en 2021 à 7,8% en 2022. RCE pou ofer bann formasion a bann regilater servis finansie ek bann organism ki sarze aplikasion lalwa dan rezion Afrik Ostral ek Oriantal. Inflasion dan lemond ek dan Lerop pe rann lavi bann dimoun difisil. Pouvwar dasa inn afekte ek bann Eropeen inn pran bann mezir drastik pou sirmont sa. Delwil, par exanp, inn vinn kat fwa pli ser. Nou finn zwenn enn Morisienn ki viv dan Paris ek li'nn dir ki Moris se enn paradi avek bann mezir ki Leta inn ofer a so bann sitwayin. Dhanvantari Konai Jagasia, enn madam 65 an ki abit Paris depi 40 an. Lavi, li dir, pe vinn de pli an pli ser dan Lerop akoz konfinnman Covid depi 2 an e aster invazion Likrenn par Larisi pe anpir lasitiasion, avek bann reperkision direk lor pouvwar dasa. Mem si sertenn fasilite existe dan Lafrans, li pe vinn pli difisil avek, par exanp, pri delwil komestib ki'nn grinpe an fles. Pri finn miltipliye par kat, 5 lit, 8 ero lasemenn dernier, zordi 35 ero. Swa 1 lit delwil dan Lafrans, 315 roupi. Depans ki nou ena, nou pey nou tiket transpor. Nou vreman ena enn gro som a peye pou le lwaye. E kouma nou dir, nou ena nou kours. E aster kouma partou, kouma lavi inn vinn ser, tout, antie lemond nou trouv sa, ki delwil finn monte, gaz finn monte, me partou kouma isi. Par exanp, konbien inn monte delwil isi? Ah, delwil, a lepok ki mo ti pe peye, hein, mo ti aste 5 lit delwil ki mo ti stoke apepre enn 7 ero, 8 ero, parski ti 5 lit. E kan nou ale apre, nou gagn 25 ero. E apre, kan nou retourne, li vinn nou 35 ero. Dhanvanteri Konai Jagasia panse ki bann Morisien bien proteze par Leta Providans dan Moris ek boukou bann mezir ki ofer par gouvernman Moris. Bann fasilite ki li dir pa disponib dan Lerop. Moris, mo trouve, lil Moris, se vreman enn paradi. Bann personn, sirtou bann personn aze, seki zot pou aprann viv avek seki zot pe gagne. Se vreman seki zot gagne, zot gagn boukou. Isi, nou pa gagne. Laba, ena boukou fasilite. Me zis nou bizin aprann viv avek seki nou gagne. Zot ena transpor gratwi, zot al piknik, mo osi mo ti al piknik avek bannla. Me mo trouv sa vreman, zot erez, lafason ki zot sorti sa group la. Mo ti bien kontan e zot tou ti groupe kouma enn fami. Dapre enn letid Labank Mondial, invazion Likrenn ena bann konsekans direk ek indirek lor pa mwins ki 40 poursan bann prodwi dan lemond. Dan Lerop, dernie tandans se kit loto lakaz, al travay dan metro. 23 zwiye dernie, enn pasian depi Agalega inn transfere dan lopital Jeetoo an rezon bann swin irzan ek li pa ti ena okenn sintom Covid. Finn fer enn tes antizenn ek finalman tes la inn revele ki li pozitif. Par laswit, finn detekte 20 ka avek sintom dan Agalega. Nou fer lepwin. 20 ka Covid-19 finn detekte dan lenor Agalega. Tou bann pasian pe prezant bann sintom leze ki pe afekte zot sistem respiratwar. Parmi zot, okenn pa nesesit enn admision dan lopital. Antretan, bann tes pou bann ka sintomatik dan lesid lil finn koumanse. Minister Lasante ek Bienet finn met anplas enn dispozitif medikal pou ed Agalega zer sa sitiasion la. Ainsi, sa merkredi la, enn lekip medikal, kot ena enn infirmie, enn inspekter lasante piblik ek sekirite alimanter ek enn medsin finn kit pei pou Agalega. Lobzektif, ranfors lekip medikal ki prezan lor sa lil la. Anmemtan ki nou fer, nou avoy inpe medikaman ankor, kouma Molnupiravir, antibiotik, et cetera. Nou avoy sa bann medikaman la zis pou ranforsi seki zot deza ena enn parti. Me touzour nou pe ranforsi li, nou pe avoy zot ankor. Ena COVID-19 test kits, nou pe avoy direkteman kot zot. Nou avoy anviron cinq oxygen concentrator, plis zot deza ena bann bonbonn oxizenn laba kot zot, e plis bann personal protective equipments kouma bann surgical gowns, bann PPE, bann gloves, bann mask, tou zafer nou pe donn zot ankor, nou pe ranforsi zot enn tipe anplis. Me normalman, zot ena, zot pe resi debriye pou lemoman. Nou in touch avek bann medsin parski toulezour nou keep in touch e nou pe gete on daily basis kouma nou kapav fer pou ed zot. Tou bann pasian Covid a o risk ki finn determine par bann medsin pou transfer zot ver nouvo lopital ENT. Laswit sa zournal la apre enn poz pib. Resepsion tradisionel an loner bann lorea HSEQV 2019 ek 2021 finn fer dan State House azordi an prezans Prezidan Larepiblik, Premie Minis ek Vis Premie Minis, ainsi ki bann lezot personalite. Premie Minis finn demann a bann zenn retourn dan pei pou ranfors kapital imin ek akonpagn Moris dan so tranzision dizital. Dan batiman Trezor gramatin, Premie Minis inn resevwar vizit O Komiser Trinidad ek Tobago, swivi par vizit sarze dafer amerikin dan Moris ek dan Sesel. Finn diskit kolaborasion ek ranforsman relasion bilateral ki existe ant nou bann pei. O Komiser dezigne Trinite e Tobago, Dr Lovell Francis, finn prezant so let kreans o Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth zordi gramatin. Sa de personalite la finn koz lor similarite ki existe ant nou de pei ek bann zefor komin ki bizin fer pou vinn enn pol ekonomik dan larezion. We've had a long history of friendship together. Lepok kot ti pe prodwir boukou disik, nou de pei ti pe form parti ACP. Ansam, nou ena enn long zistwar ki relie nou avek disik. Nou anvi afirme ki nou kolaborasion pou kontigne ek bann pei kouma nou, nou bizin konsantre inpe plis lor kolaborasion pou asir enn devlopman mitiel. Enn demi-er pli tar, Premie Minis finn resevwar vizit nouvo sarze dafer Etazini dan Moris. Bann esanz finn sirtou port lor bann nouvo aveni kooperasion. On a parlé de nos relations bilatérales, la collaboration en ce qui concerne les activités commerciales, sécurité régionale et les échanges mutuels dans le domaine de l'éducation et les opportunités qui existent à l'avenir. Évidemment, nous pouvons vraiment renforcer les engagements dans ces secteurs, mais nous pouvons explorer d'autres domaines aussi. Satrajit Sardar finn pran so fonksion le 22 zilye ek li pou okip sa pos sarze dafer la ziska arive nouvo lanbasader Etazini dan Moris. Nouvo sarze dafer lanbasad Zetazini dan Moris finn rann enn vizit kourtwazi a Prezidan Larepiblik azordi dan Redwi, pe apre nouvo komiser Trinidad ek Tobago inn prezant so let kreans a Prezidan. Pandan sa bann esanz, larelasion bilateral ek ranforsman kooperasion finn diskite. Federasion Travayer Ini inn fer so konferans de pres azordi dan Porlwi. Kondision travay bann anplwaye dan prive finn aborde. Lor plan internasional, enn tranblemandeter dan lenor Filipinn inn fer omwin trwa mor. Enn batiman dan lakapital finn evakie ek pa'nn finn gagn okenn alert tsunami. 62 dimoun finn blese dan sa tranblemandeter la. Anou get nouvel letan, aswar pou ena niaz dan rezion est, sid ek lor plato santral. Apre inpe lapli demin, letan pou zoli pandan lazourne. Soley pe leve demin 6h41 ek li pe al dormi 17h51. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi pou finn swiv li e a tre biento.